Hola chicos, hoy vamos a estar jugando 99 noches en el bosque con unos amigos, o bueno, no son mis amigos, pero pues vamos a mandarles solicitud. Éramos 4, pues se salieron muchos. Somos... sí, 4, se salió uno, entonces yo estoy agarrando pues la madera para mejorar. Porque tiene que mejorar el juego hasta el nivel 5 porque si no se te apaga. Entonces, el carnaval está en la ciudad. No va a estar un lobo o algo. No sé. Creo que pues pero no sé por qué me aparece esto. No, pues miren, ya vi por qué. Hay esta cosa. Pues hay un lobo alfa. Ah, no. Hay... ¿cuántos lobos alfa son? Son un chingo. Ay, no. Saben que mejor yo me voy a ir largando de aquí. Porque, ay no, güey, qué miedo. Ay, casi me da un petatos. ¿Dónde está la fogata? Ay, pues me estoy alejando. Me voy rapidísimo al juego. Porque la mera verdad, me dio miedo porque es que de verdad habían como 8 lobos alfa. Entonces miren, aquí yo voy a empezar a comer porque pues me da miedo que me muera de hambre. Ay, miren, justo conseguí un piel de conejo, lo que yo ocupo. Ok, ahora no apareció el señor de la piel de conejo. Ay, no. Les digo, tengo algo y ya no lo puedo conseguir. Ok, tenemos muy poquitos días, entonces pues vamos a seguirle. Ya no nos tardan en atacar, entonces tenemos que remojar la fogata y todo eso. En mi otro video vi que les gustó mucho, entonces lo voy a subir a YouTube. Ok, pusieron. Ahora. ¡Ay, gracias! Déjale, digo gracias. Gracias. Oigan, ¿cómo sabían que ocupaba eso? O sea, yo creo que... no sé. Pero bueno, qué linda niña. Ok, voy a seguirle a esto porque ya no tarda en ser de noche. Y pues en la noche casi no podemos salir porque aparece el maldito ciervo. Oigan, yo la verdad, miren, ya la noche se acerca. Entonces voy a empezar a cortar más árboles que estén cerca de la fogata. Porque si estás lejos de la fogata, te ataca el ciervo. Pero si estás en tu fogata, no te ataca. Una vez, chicos, se me apagó la fogata y el ciervo se habían estos... ¿cómo se llaman los que te atacan? Ay, no me acuerdo. Chicos, no me acuerdo los que te atacan. No me acuerdo bien. En estos ya están rescate y rescate. Yo también tengo que ayudar. ¡Ahora! Se están acabando toda mi comida. ¿Cuál rescataron? Bien, rescataron a ella. Oh, ya casi. ¡Ahora! ¡Hijo! ¡No espanten! Tenemos que estar aquí en la fogata. Yo voy a salir con la linterna. Voy a construir. A ver, hijo, quítate. Esto déjamelo a mí. ¿De dónde sacan los palos estos? El ciervo. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Chicos, no lo veo, me aparece aquí en medio de mi cabeza. ¿Qué es esto?
esto creo que lo tengo que echar por acá. Miren, ven. Ya tenemos el juego. Ya, yo hago eso, chicos, ahorita tranquilos. Oigan, creo que ya no nos tardan en atacar y los cultistas. Ah, esas cosas, chicos. Pues bueno, les sigo contando que se me apagó la fogata. Y habían como 8 cultistas. Y miren, algo malvado se acercará a tu fogata, llegará esta noche. Y hace cuenta les dije, o sea, estaba como con 2. Sí, creo que estaba con 2 porque pues no estaba yo sola. Estaba con 2, entonces pues se nos apaga la fogata de sorpresa y luego que se nos vienen todos los cultistas, chicos, y no son de los normales, de los que tienen las hachas, no, son del que trae la pistola y las otras cosas que traen ellos. Son de esas. ¡Ay, chicos! Y yo ya le subí a eso porque pues obviamente vamos a mejorar poquito aquí. Estos hijos de su maíz andan poniendo puras trampas de oso. Yo no, mientras voy a estar poniendo esto. Miren, Aitana construyó. Aitana. ¿Quién es Aitana, pues? Aitana. Ay, qué raro nombre de usuario, pero pues me gusta mucho Aitana. Miren, ella es pastel. La cereza del pastel. Pero, o sea, a mí me gusta mucho jugar 99 noches. Pero perdón si yo no le he subido videos, pero es que he estado ocupada hace 4 meses y pues no sabía qué tipo de contenido. Y pues decidí subirles esto. Entonces vamos a poder llegar hasta el día 20, que no creo, pero bueno. Ignoren que tengo como esto, pero pues estoy enferma. Bueno, estaba enferma, pero pues ya no. Entonces miren, voy a empezar a agarrar zanahorias porque yo iba a decir que a ellos no les gusta, pero creo que sí les gusta la zanahoria. Tengo bien poquitos días, tengo 40 días. Alguien si quiere jugar conmigo, llámeme. O si no, coméntenme en mi canal cómo se llaman. Lo voy a subir a mi canal, no lo voy a subir a mis fe de a muerto. No. No. Pero que hay allá. No manchen. No me digan que hay lobos. Déjenme agarro esto. Vayan por Fede. Dios mío. Vendaje. ¿Qué hay? ¿Qué hay? No, déjenme regreso a la fogata. Un grupo de misterios acercará a tu fogata. No. Valió más. No estoy con esto. Mira pues. Me dio esta comida. Me muero de hambre. Ay, después. Miren. Ay, me llegó de sorpresa esto. Ya miren, ya los matamos a todos. Estos hay que echarlos a la fogata. Y miren, vendaje. Súper bien. Revivir. Ahí vamos a revivirlos. Nada más que me da miedo porque... Ay, vete a la verga. Vete a la verga. Tenías que llegar tú. El ciervo. Ay, Dios mío, Dios mío. Viene. Acércate pues. Acérquese. No le tengo miedo. Órale. Acérquese. Órale.
A comer tracadito. Órale, órale. ¡Ora! Se lo llevaron de la nada. Ok, y ahora sí voy a ir a rescatarlos porque se siente la verdad feo que no los rescaten. Que miren. ¿Eso es para el niño dinosaurio? Creo. Oigan, me da miedo que haya un lobo, no sé. Solo voy a poder rescatar a uno. Más tengo un vendaje. Ay, pensé que me estaba siguiendo. Ay, vete a la verga. Vete a la verga. Yo no te quiero, tío. Muy bien, muy bien. No, pero podemos. Tienes hambre. Vete a la chingada. Voy a comer. Déjenme ir a la fogata rápido. Déjenme ir a la fogata. Comer algo que me encuentre aquí. Deja ir rápido. Vete. Puedo comer, puedo comer. Me llevo la comida. Ay. Me estoy muriendo de hambre. Espérame, espérame. Espérame. Espérame, espérame. Espérame. Malditos. Pues es que estaba muriendo de hambre. Me revivieron. Gracias. Ahora sí, déjenme darla trazo. Miren. Déjenme paso. Se me desconectó el celular. ¿Qué me tocó? Kit médico, un buen saco. La noche se acerca, híjole. Pues déjenme ir a ver si encuentro comida porque pues ocupo comer. Entonces me voy a agarrar este. ¿Sí los pudieron rescatar? Yo creo que sí. No, vete a la chingada. Me le corro. ¡Ay! Adiós, chicos.